Wy ride mei de trojka troch it wite winterwâld. It friest in graad as 30 en it is ferrekte kâld. De hynstehoeven knarse troch de drûge farske snie. It is yn Sibearië dus wat oars as de Dokkumer Ie. Ik reizgje mei ús omke Vassilev út Wolgograd, dêr't hy in winkeltsje mei wodka, tsiis en bûter hat. Us omke is in slimme sakeman nei myn idee, in trojka fol mei boerebûter fan de EEG. Dy bûter, seit ús omke, is yn it westen fierste djoer, dus fret men margarine en de bûter dy bliuwt oer. Dêr hat men dus yn Brussel dizze oplossing op fûn. Wy Russen krije dy bûter foar in dûbeltsje it jild pûn. Bûter, brea en griene tsiis. Ja, it is in grutte griis. Bûter, brea en griene tsiis. Och, se binne lang net wiis. Wy binne op wei nei Omsk en omke hat in fleurich sin. Hy sjongt fan hop hop hynke en hou er de moed mar in. Mar ûnderwilens wurdt it roerich op 'e achtergrûn en heart men moardzjen en Mongoalen troch de winterjûn. It is in keppel wolven en se komme tichterby. Us omke set in liet yn fan hup sûpe grottenbrij. Dan sjonge wy de Wâldsang en ek noch it Heitelân, mar dêrmei hâlde wy de tastân lang net yn 'e hân. It Dokkumer lokaaltsje skûtsje sile is ús nocht en wylst de earste wolven raar nei omkes skonken docht, sjong ik fan rôlje, rôlje en ik jou de wolven hoart. It is skande, ropt ús omke, mar de bûter moat oer board. Bûter, brea en griene tsiis. Ja, it is in grutte griis. Griene tsiis, bûter, brea. Leaver alles kwyt dan dea. Der ploft it earste skoandere doaske friko op 'e grûn. De wolven fret as wolven, want de wolven binne sûn. Sa binne wy foarlopich oan 'e wisse dea ûntkaam. Wol no ris brûns hier en it feintsje fan myn aam. De hynders drave pittich, mar wy binne noch net yn Omsk. It swit dat stiet ús op 'e rêch en dochs binne wy klomsk. En wylst it tsiende doaske bûter foar de wolven ploft, Els mei sa graach ris fiskje en de tiid dy hâldt gjin skoft. De bûter rekket op, mar omke ropt, ha mar gjin noed. Wy ha noch wol in doaze pasta choca bearegoed. De wolven frette alles, mar se jouwe har net del. Dêr giet de lêste braderije en de halva-bel. Bûter, brea en griene tsiis. God, wat wurdt ús omke griis. Griene tsiis, bûter, brea. Mem, ik wol noch lang net dea. Dan binne wy yn Omsk en omke stekt de fûst omheech. Wy binne rêden, ropt er, ek al is de trojka leech. Ik sels bin fan myn sûpe stút fan 't hynder en oerstjoer. Mar omke Vassilev fersûpt syn alderlêste stoer. Hy sit de hiele nacht mei al syn maten yn 't kafee. Se sjonge Ynskje op 'e baan en Sipkema olé. Us omke wurdt fansels op 't lêst sa dronken as in moos. Nei dizze wer in frisse, der is bûter by de roos. Bûter, brea en griene tsiis. Noch in kear en altyd priis. Griene tsiis, bûter, brea. Kobus giet nei Appelskea. Bûter, brea en griene tsiis. Bûten friest it hynste-iis. Griene tsiis, bûter, brea. Mei de boerefaam yn tee. Hotsje, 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 hotsje. En no dus de moraal, want dy moat dit ferhaal dochs ha. Us bûter is te djoer foar it absolute minima. En wylst de hiele wrâld noch altyd op in houtsje fret, binne yn Sibearië alle wolven as in baarch sa fet. Bûter, brea en griene tsiis. Beppe hat har rydbewiis. Griene tsiis, bûter, brea. Hagelslach en wetterskea. Bûter, brea en griene tsiis. Mem har panty yn it iis. Griene tsiis, bûter, brea. Supertrio Wolvegea. Bûter, brea en griene tsiis. God, wat stjonkt dy beerpunt fiis. Griene tsiis, bûter, brea. Bûten boppe foar ik kwea. Bûter, brea.